Gɔaa, malɛ, malɛ. Malɛ yɛn i̱ diaal dɔ̱ŋ bia message nɔm dɔ̱ŋ bia lo̱c ji̱ tɔ. Thaban, I see ɣöö nɛnɛ ta̱a̱ gua̱a̱mi network dee jiäk ɛlɔ̱ŋ. I hope ɣöö dɔ̱ŋ bi yɛn a liŋ. Mi wiaŋ ɣɔw liŋ kä gɔaa. Okay. Yɛn ɛ te dɔ̱ŋ ci ben so far mi liŋ. Okay, kä gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ai, message mɛ. A message mi bä jakä ciek ɛlɔ̱ŋ. Wec Nuääri. Wɛɛkä yɛ, yɛ Nuäär community. Without the doubt. Especially ɛn bä message mɛ bä jakä group mi da̱rɛ. Although cä lar wä wɛɛkä yɛ, yɛ Nuäär community. Bɛ wä kä nɛy ti kɔn in la cual kɛ rɔɔdiɛn nationalist. Bɛ wä kä nɛy ti kɔn cual kɛ rɔɔdiɛn ni nationalist. Kɛnɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te kɛɛl kɛ kumɛ, te cual kɛ rɔɔdiɛn ni kumɛ. Mi la kumɛ ja̱a̱ni. A tämɛ jɛ nɔn. Ca ku ŋi̱ny yɛ. Ɛ Wulony. Yɛn ɛ ni kɔn la ŋua̱ŋ ɛn a tɔ̱ mi cual ɛn ɛmɔ ɛ kumɛ. Jɛ nɔn ca ku la̱r yɛ. A ɣöö ci Wulony cɛ ku lat, lat jɛ tɛny nɛ te wuni tekɛ cuŋä. Kɛɛl kɛ kɛ, kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. A ba pa̱t tetdi kɛn. A ɣöö cɛ lar yɛn mɛ wiakä mɔ. Mi wiakä jiɛ gat, mi wiakä jiɛ ciek, mi wiakä jiɛ wur mi di̱i̱t, mi wiakä jiɛ mäni man plɛɛk. Na̱a̱ jɛ. Ruac mɔ jɛ ruac cɛ lat ɛ Wulony. Ɣän jɛ ku gɔaa. Cäŋɛ danɛ ca kur pɛ juɔt mëë ca tɛr. Ca wee gaari raan mi ca ji̱. Raan mi ca ji̱. Kä cɛ macdɛ cɛ lath piny. Kä ganun wec muɔ̱ɔ̱n. La wa ram mɔ ba päl. A ganun wec muɔ̱ɔ̱n ɔ. Min kuan la cualɛ tɔ̱ mi cualɛ international law. Wa raan mi ɛ cɛp. Ko capɛ kɛn tɛɛr kɛ ni kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ. Wa raan mi ɛ cɛp. Jälɛ tetkɛ. Ciɛ bi nä. Ɣän kuɛ nɛmɛ liŋ lɔ gaat Bo̱o̱r Cäär. Kɛ yɛn gaat Bo̱o̱r Cäär. Kɛ gaat diaal kɔn dɔ̱ŋ ca yɛ join. Whether cia ben kä Panyijiar. Cia ben kä Yot. Cia ben kä gaat Ki̱i̱r. A jɛ ruac nɔ cia liŋ. A ɣöö yɛn mi wa raan moc buɔ̱t waŋ köör. Banä. Mi wa raan moc buɔ̱t kä yɛ kä ba wä jiɛ kɛn banä. Okay. Cɛ ku gɔaa. Mëë dan la paŋ kɛ jɛ nɛmɛ ɛ kumɛ, kumɛ, kumɛ tha̱a̱ŋkun. Especially ci yɛn ɛ kɔn la paŋ kɛ jɛ ɛ kumɛ. Tämɛ jɛ nɔn ca ku lar ɛ kɛn ɛ wee kɛ kɔn tɛɛt. Ci Johnson Wulony nɛy ti kɔn jäl kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ dhol tɛt ka gulɛk a te jiök ɛ yɛn bia wä. Mi wiaa ciek wä ji̱. Ma ley duɔ̱ɔ̱r tɛɛr ram la cɔɔlä dɔ̱ŋ bɛ wä duɔ̱ɔ̱r ŋok kä lany dee jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ti kɔn ti cuŋä jɔɔdɛ kɛ tɛɛt. Ɣa̱ raan wä kueŋ disturb ni mɛ gɛr. So ti kɔn ti cuŋä kɛ tɛɛt. Cikɛ Junubin. But kuɛn ɛmɛ liŋ gaat Bo̱o̱r Cäär. Kɛ gaat nyimuɔɔrun kɔn dɔ̱ŋ ca yɛ join. Amäni yɛn gaat kɔn bä kä Yöt. Ti kɔn kɛ tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ ni a moc ni kɛ kɛ bi̱i̱ mi mɔ bi̱i̱ in dee ni. Ti kɔn kɛ tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ ti ca moc ni kɛ kɛ bi̱i̱ mi mɔ bi̱i̱ in dee ni. Cuɔrɛ kɛ guic i̱ ɛ kumɛ. Kɛ tɛɛt ti te kɛ mission. Ti ca jiök wur mi cɔal i̱ Wulony wiakɛ a yiëë Nuäär mi bia ji̱. As long as ji̱ lɛ cok ɛ da̱r rɛw na̱a̱ jɛ. Duŋ mi liɛŋɛ ni jɛ kɛ ca wee cɛ lat kä mathir. Dee wee ruac mɔ dɔ̱ŋ ciɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn cia nɛn. Ku la wä gat Bor Ciɛɛr ka kɛ ready. We are ready. Ci yɛn tɛ̈r liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ŋa̱c jɛ bɛ te ni tɛt mi te gui̱i̱c gɔaa mɔ. Cuɔr ni bɛl run. Kuäär ti ri̱i̱k kɛ ti bi tekɛ implication down the road. Mi lät wä lony ɛmɛ. Ala mission ja̱a̱n ɛmɛ lät ɛmɛ cɛ bi pek jɛ. Cɛ bi pek ɛ wä lony. Wec nuɔ̱ɔ̱rä mi naan cɛ bi jiɛ. Cɛ di̱t nuɔ̱ɔ̱rä ti latdɛ wä ba nä cä kɛ bi jiɛ. Cɛ män nuɔ̱ɔ̱rä yɛ kɛ bi jiɛ. Cɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä yɛ kɛ bi jiɛ. No. No. Kɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä jathin. Cɛ gɔaa wee ci Kuoth ɛ nöŋ nɛy ɛ cɛ lar kɛ thokdɛ cakɔ nɛn kä video. Cɛ gɔaa wee ci Kuoth ɛ nöŋ nɛy ɛ cɛ ɛ cakɔ nɛn kä video lar jɛ a yiëë nuɔ̱ɔ̱r mi wiaa jɛ na̱a̱ jɛ. Ɛ ciek ɛ gat ɛ wur mi di̱i̱t mi jäl kɛ ciök ɛ mi ci ja̱l luäŋ na̱a̱ jɛ. Kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔ ti te raar ɛ jɛn cia liŋ ɔ. Kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔ ti kɔn ɛ yɛn i̱ cia te thi̱n ɛ jɛn cia liŋ ɔ. Puɔl namɛ cɛ kɛ cuŋ ɛ ken wä lony ni ruac. Bo̱o̱r. Cɛ kɛ jiö, cɛ ja̱a̱ŋ jiö liɛŋɛ jɛn ɛ. Ɛn ŋä yɛn mɛ ci tuɔɔk ɛ 1991. Mɔ wiaa na̱a̱kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö wiaa cuɔl ɛmɛ ci tuɔɔk kɛ 1991. Ruac ca lat ɛ Puɔl namɛ nɔmɔ. Tämɛ jɛn ɛn ca bä lat ɛ wä lonyä. A ɣöö yiëë nuɔ̱ɔ̱r mi jäl kɛ ciök ɛ da̱a̱r rɛw. A lɔŋ a jäl kɛ ciök ɛ da̱a̱r rɛw. Nä. Okay. Gɔaa ɣöö banɛ tëk. A wä lonyä bɛ ŋa̱c ɣöö ruac mɛ cɛ latdɛ. Bɛ go̱r ɣöö ka̱n ɛ da̱k. Kɔn gaat Bo̱r Cäär kɔn ready. Pul Wä Dieu ɛ ready. Gaat Ki̱i̱r kɛ ready. Ci yɛn nɛy ti kɔn la cualɛ nɛy. Kuɛ rɔ lueni ɛ walɛ. Yɛn nɛy ti kɔn la cualɛ nɛy cuarɛ a larɛ kɔn nuääri, cuarɛ a larɛ kɔn nuääri. Ina tɔ national, national bita cunu. Ku talpon gua̱a̱th. Cɔl wä lony. Yɛn nɛy ti kɔn la lo̱o̱ wee cikɛ luk wee i̱ gari kɔn. Inɛmɛ nuäärä kɛl i̱ kɔn inɛmɛ wec nuäärä thukɛ. Ti cuɔrɛ la lar inɛmɛ i̱ ko̱r nak kɛ ja̱ŋ. Jɛn ɣän ca ku ŋo̱o̱c ji̱ wä lony. Jɛn ɣän ca ku ŋo̱o̱c ji̱ wä lony. Mi jɛn yɛn nɛy ti kɔn la cualɛ na. Ti cuɔrɛ a lar inɛmɛ i̱ ko̱r nak kɛ ja̱ŋ cuŋä nyɔk ciöt. Jɛn nɛy ti kɔn la cualɛ na nɛmɛ mi wiaa wä lar nɛmɛ i̱ kap nak kɛ ja̱ŋ jɛn ɣän ɛ wä lony biɛ cɔl ɛ walɛ cuŋä nyɔk ciöt. Kɛ ɣöö kɔn nɛy ti we are at war. We are at war. Nɛmɛ ciɛ ŋa̱r ga̱a̱ri. Mi tëëkɛ nyin ku ti guiy i̱ ɣöö ba yär te ni kä Jubɛ bakɔ jiök jiök kɛ kɛ kɛɛl. Cunɛ nyɔk ciöt. Kuɔ jɛn ci liŋ ca lar ɛ wä lony ɛ ɣöö yɛn mi wiaa cop rɛy lɔɔkä. Cɛ lar kɛ thokdɛ kä Greater Akobo. Which is Nyirol kɛ Kööbɛ kɛ Yuay. Cɛ lar mi wiaa cop, a wiaa cop mun lɔɔkä. Mi wiaa wä jiɛ dɛl na jɛ. Mi wiaa wä jiɛ yaŋ na jɛ. Mi wiaa wä jiɛ wur mi di̱i̱t na jɛ. Mi wiaa wä jiɛ gat na jɛ. Yɛn nɛy ti kɔn la cualɛ ni cuɔr ni nyɔk ciöt. We are at war. Kɛn gaat Bo̱r Cäär. Kɛ ready. Kä yɛn dhɔɔl liɛŋ ɛ jɛ gɔaa mi ŋot kä Kööbɛ ŋot wi̱i̱ yiëër ɛ jɛ ruacnɔ ci liŋ ɔ. Mi ŋot jɔk kiɛɛr kä Yakua jɛ ruac ci liŋ ɔ. Mi ŋot ken ni wä front line jɛ ruac ci liŋ ɔ. Ɛ jɛ ruac ci liŋ ɔ kä wä lony. Ɛ ɣöö mi wɛ kɔn wä jay ni Wuror. Mi wi̱i̱ ŋot wi̱i̱ kiɛɛr kä Kööbɛ. Thilɛ gat mi bi wä jiäk kä Wuror. A jɛ ruac ci liŋ. Ɛ thilɛ ruac. So from now mi ŋot wi̱i̱ kiɛɛr kä Köpɛ. Wi̱ni nɔmɔ cuɔrɛ yɛ gääy.